Qu'est-ce qui se passe? Je ne savais pas que tu avais un coq. Ah, mais moi non plus. Eh bien, moi, un coq, ça me fait penser à des œufs. Et les œufs, c'est pour le petit-déj. Allons manger. Pour ton information, Stéphanie, les coqs ne pondent pas d'œufs. Bonjour les filles. Qui a faim? Moi! Vous devez toutes avoir vraiment très faim. Avec tout le bruit que vous avez fait hier soir, pas étonnant. Papa, une soirée pyjama, ça rime avec papotage et rigolade. C'est ça qui est bien. Le papotage et les rigolades, c'était vraiment mignon. Non, moi je parlais des ronflements. Les ronflements? Je n'ai entendu aucun ronflement. Moi non plus. La seule chose que j'ai entendue, c'est un coq. Eh bien, ce n'est pas tant le chant du coq que j'ai entendu, mais l'une de vous qui ronflait. Ben quoi? Eh bien, c'est toi qui fais tous ces bruits bizarres pour tes exercices vocaux. Je précise, ces bruits bizarres m'aident à chanter et pas à ronfler. S'il y en a une parmi nous qui ronfle, ce doit être... Ne me pointe pas du doigt, j'ai jamais ronflé de ma vie. Attends, ne pas l'avoir programmé sur ton mobile ne veut pas dire que tu ne le fais pas. Tu es celle dont la voix est la plus forte. La voix d'Olivia est aussi forte que la mienne, peut-être même plus. Les ronflements sont des sons à basse fréquence qui se déplacent. Et puisque je n'ai rien entendu, c'était forcément celle qui était la plus éloignée de moi. Eh bien, Mia a l'oreiller le plus plat. Tout le monde sait qu'un oreiller plat rend la respiration difficile. J'aime bien les oreillers plats, mais pour votre info, je n'ai jamais ronflé de ma vie. C'est forcément l'une d'entre nous. Non, C'est pas moi. J'ai une idée. Pour mon anniversaire, j'ai reçu du matériel de surveillance. J'aimerais vraiment pouvoir l'essayer. Et si on remettait ça ce soir? On pourrait s'enregistrer pendant qu'on dort. Comme ça, on a une preuve. D'accord. Bonne idée, hein? Génial! Le sport, c'est bon pour les poumons. Un oreiller moelleux m'empêchera de ronfler. En tout cas, ce n'est pas moi qui vais ronfler. Ah, la menthe, ça dégage les sinus. Les chanteurs, c'est bien connu, ils ne ronflent pas. La la la! L'humidité empêche les ronflements. Sans oublier ma petite bandelette nasale. Et voilà, nous sommes toutes installées. Bien, on va connaître le nom de la ronfleuse. C'est certainement Andrea. Moi? Ça m'a l'air d'être Emma. Bon, d'un point de vue statistique, tout le monde ronfle au moins une fois dans sa vie. Oh zut, je l'ai effacé sans le faire exprès. Oh, c'est dommage. Oui, tu as raison, c'est dommage. Eh, si on oubliait toute cette histoire et qu'on organisait un petit déjeuner pique-nique? Et on ne parle plus de cette histoire de ronflement. Absolument, allons-y. Chérie, tu veux entendre un truc marrant?